Nyob zoo na, kuv coj peb los mus saib kuv txiv thiab kuv yawg thiab kuv dab laug lawv tham txog caj ces ntawm peb cov Hmoob Thoj neej tsa los mus thaum pib mus rau thaum xaus na. Tuaj pem kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj pem toj siab na. Kuv dab laug tham kuv txiv nkawd. Tus tuaj mus hla dej Nab Qoos cov lawv puav tua tua Nab Qoos los tua cov dhau tid los dhau li. Lawv thiaj mus cav tas, lawv thiaj mus cab nyob rau tim uas dab tsi Vib Nais tim ko. Koj niam luag twb yim na. Tus no thiaj hnov tij koos nkawd tham lus. Tab tus no mas nws muaj peb tus poj niam tab yog yuav tau ces yog ib tug toj xeem na. Tus poj niam ces mus tsis laib ces nws coj tus niam nrab, nws txiv siab na. Nws txiv siab coj tus niam nrab mus ces tab ua mus txog tag thiab no. Nej los mus nyob rau ntawm no ua, los peb cov ub thaim no kiag yog yawg Nkaj los ua ntej na los? Yog yawg Nkaj. Tus no yog kuv yawg. Kuv tsis tso nkag siab qhov hais tias paub นี่เป็นพ่อเฒ่า yawg lawv niam, นี่เป็นไอ้ ไอ้เป็นทหาร นี่แหละเป็นครู พ่อคือ นี่ก็ขึ้นมาบนนกนี่ มายามพี่น้องกินดองน้องชายมื้อนี้ Ces ib co khiav los no tim dab tsi tsis los no tim los ua txais, tsis yog ua tuaj no kuv tham, kuv no tsis ua tham no kuv tham no tsis dab tsi, nws thiaj lub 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 lam ne ces tej thiaj tham, npus tooj hais no los hais ces yus hais no yog. No es yog yawg Nkaj no mus tuaj mus saib niam tais yawm txiv rov qab los nqa lawv niag qaib los es, niag qaib no dim es yog mus nyob nram leej twg no es hais no es, ua yog Nkaj hais tias yawg Nkaj nkawd yeej khiav los ua ntej lawm no ces, ua xaiv yog xaiv no, uas yog Ntxawm Txoov lawv pog lawv yog no cia na. Ob tug ntawd na yog, ces lab caw hais tias los lawm no ces tom qab, xyoo tom qab ces Nyiaj Ziab thiaj los no yog. Ces Nyiaj Ziab los ces tshuav thiab tias pib ntawm nkawd nqa qaib los mus tsis hnov li. Hais li ntawd ne kuv hnov, kuv tuaj tham na. Ces lawv thiaj li los. Ces yog nej mus yog cov los tom qab tshaj no yog. Ces tau ob xyoo tom qab no ces yog thiaj hais tias kom ob tug kwv tso xov tuaj kom ob tug kwv los mus tos. Yog Nkaj thiab Nyiaj Ziab thiaj li tuaj tos nej, nej thiaj los hais no ne. Teb tag kis hu plig tas ces nws luaj teb tid. Txiv, niam nej sib yuav xyoo twg os txiv? Niam nej sib yuav xyoo twg os? Txiv yog ntawd ces nej 78. Nej 78 os. 78, 75, 70 ces yus ntxoov mas nco coob ces ntxoov peb yug 80. Mus peb yug 80 as. Yog li ces Ntxoov kuj tau 40 tawm xyoo lawm. 50 na, yog muab suav na. 42 xyoo. Koj phob koj tsis txhaum koj tus poob qab txaj. Yog li ntawd ces li lwm nyuam qhuav poob nyuag tsis ntev ces nej tseem, ua, peb tsum tau hais li no. Poob yog poob qhov twg? Meej Xuam no na, li lwm no yog poob Meej Xuam mas kuv twb muaj Meej Xuam nram no xwb. Tus Nplog tham hais txog Meej Xuam tab tus Hmoob tias Meej Xuam theem Xiav Khuam tias Xiav Khuam no mas tsis muaj Meej Xuam xwb na txiv. Yog muaj, yog mas li lwm mas, li lwm twb yog tus muaj ua Vaj Tuam nkawd ob tug tab Vaj Tuam tsav no mus nrau roob, tus tuag ntej yog tus li lwm, li lwm no tom qab lawv txais poob ne. Twb cov tawm YouTube no twb hais, tshuav ib niag tseem pheej hais. Tias neeg txawv teb chaws lawv tsis mab cai thiab lawv tsis ntse tau tias Hmoob pem toj siab txawj txav nyuj no. Tab sis mas vim yog ib tug thaj ej tsav uas tes 28 thiaj nyob plaws ne. Qhov ntawd mas yog los muaj huab heev los mus tsis laib. Nws koj hais no mas yog niag ua tuam, ua tuam yog nim no hais li ntawd, nkawd muaj YouTube mus saib pom. Koj ces tsheb, koj ces tsheb. Tus tuaj tim Vias tuaj, Tsav Nyab Hoom sab tim Vias tuaj tua, cawm ib tug ho los sab no los mus mas yuav luag sib nraus twb ho. Pab koj ces tham ces ua ka loos hais xwb, yus kom muaj mas yeej tsis muaj thiab tab sis ntxiv me ntsis rau. Ntxiv me ntsis rau. Tham hais qhov lawv khiav mus tim ub mas lawv yeej tham, ces muaj tus so mus rau nws hais. Tub ntxawm, cov koj peb quaj tus ko na. Tsum me, nees nkaus cov zoo nkaus li. Ib tug dam ceg, tus dam ceg ntawd mas lawv txais ces tej niag xu fawm tus ntais na, ces nws mas yog los tom qab. Tsawg ho yog npau ces tsawg ho, tsawg lub loj no mus ho yog npau no. Tsav coj los tsaus twb tsaus tsis laib, dhau plaws, twb dam ceg tus ib tsi. Muaj pob ntoos. Yog ntawd mas tsis tsawg xyoo xwb. Thaj mis yeej, thaj mis yeej tias Nyob Hoom mas mus raws xa pas das xwb mas tus tuaj tod tuaj los yeej mus raws qhov ntawd, tus los tod los los yeej mus raws qhov ntawd mas yog muaj huab mas ntshai sib nraus. Tus los yeej mus ya raws xa pas das, ces tus hlub los tas tas lawm kuv yeej tau ncaj nraim sab ntawd xwb ces. Koj hais yog tus Hmoob, nkawd txhob nyob os. Nkawd mus dua puag tom Hav Yas. Nkawd twb mus ib ob hnub mus lawm los. Es nkawd mus ua Ob, koj ua mov cas. Txiv, koj muaj tsawg xyoo lawm txiv? 63 os. Peb kuv ua 59. 63, 66 na. 66 ces nco ntsoov tias 3 xyoos ces 69 ces nkauj mus thab ham na. Yog nkauj ua lawv cov mas yog nkauj hais li, ces kuv twb nco qab tias yog nkauj mus tau 3 xyoos yog nkauj mas los mas chais kuv taub hau. Tos yog nkauj los mas chais. Nkauj mus saib YouTube pom lawv thaij ib qho pom rog xyoo rau hoob no na, nyob hoom ya tuaj mus yog hlob pom lawv tuaj mus tso, lawv tuaj tso cov niag, tso cov niag txhuv na. Ces pom lub tom ko kuv saib kiag kuv thiaj tseem paub tias ua tab mas tsis paub, thaum no seb yog thaub txoj xeem yuav pog thaub li cas, phau maiv mas yog yug 59 na, phau maiv no nqa xoob sau. Phau maiv no yog thawj thawj tug los? Yog toj xeem me nyuam na xav yog tus no yog. Peb tus phau maiv os no na. Phau maiv no tas ces yug phau xis tas yug phau yiv tas ces mam tos yog thiaj yuav tsum ua laj lawm. Tib ces los yus thaub no los rau leej, los rau leej, tib co tub nkaus. Muaj yawg Nkaj los mus rau Txiv lawv rau kwv tij, lawv peb leeg no thiab yawg Kaim thiab. Leej twg yog? Xya leej los? Es lawv cov no, txiv cov no koj pom lawv pom na? Tsis pom, qhov pom ces pom txij yawg Kaim los. Tab cov no lawv hais na qhov tsis tau noj. Yawg koj yeej pom lawv ntsej muag tas thiab mas cov no na. Txiv mas tus hlob tej txiv yeej paub. Kwv thiab yawg Nkaj nkawd mas tos ntawd los ces Yawg Xwm tseem yog tus yau yawg xwb los. Yawg Nkaj hu ua tas ces teev thiab leej ntawd ob tug ntawd thiaj yog ntawm yawg Nkaj txiv yawg Zuj Zeb nkawd txiv ntawd lawm. Yawg Kaim thiaj tus noj me tus yau tshaj plaws. Lawv peb tus mas tus thaum yawg Koob xiam lawm ces yog tseem nyob ntawm niam xub ntiag ces yog yawg Kaim. Yog es peb yawg Koob xiam es yog lawv sib tua xiam los yog tias nws nyob xiam na? O, lawv tua los. Ntsaws tog hlau xwb Kaim, tus pom tog hlau xwb mas thub. No ces kwv zaj nws hneev xwb na. Yawg thaub no ces kwv zaj tiaj phom yog tus yawg es hais yawg pom tus taub hau dawb paug ces xyov ces raj nws laus raj na ces kam tes los xo ub cov yawg es yawg ua thaum ub peb chais taub hau ne yom txiv yom? Tus tua yawg Koob ntawd thiab yawg Koob nkawd yeej yog tij yug kwv yug los. Ces lawv cov pem ua ib yam li Ntxoov Tuam peb cov no. Ua tom Looj Ceeb tas ne, tsis paub cov ntawd. Txiv, no cov kwv tij Hmoob Thoj no muaj ib co khiav mus rau tom Looj Ceeb thiab los? Txiv, thaum ub, txiv, thaum ub cov Hmoob Thoj pem thiab no peb yawg no los yog kwv tij os? Li thiab txiv los ntawd los yog kwv tij, tij yug kwv yug los? Noj lees puas tau na ces lawv nyob ke los na, nyob ntawd ces los ces lawv los nyob tawm viab no, los ces ho tsis hu yog lub xeem ces khiav no rov qab tim Pas Fiv tib, khiav Pas Fiv ces khiav los pem cov laub pem. Hais yawg Hmoob Suav no yog leej twg na txiv? Nais Khuv Xeeb lawv txiv ntawd no mas. Es lawv cov no thiab uas yawg lawv puas sib txheeb? Tib tsev neeg nraud los mus thiab xwb. Tab sis yog tij yug kwv yug. Tib tsev neeg thiab tib tus dab tus qhua. Tib tug pog yawg no xav yom? Yog ntawd tab los ncau rau tib yam li no, Nyiaj Vaj thiab Ntxoov Huam peb xwb na. Es tus los Suav teb los ne, nej ho puas nco tau cov laus ho hais tso tseg hu li cas thiab li cas no? Yawg liaj yawg ntawd. Tuag tim Naj Lees. Tuag tim Naj Lees tim faus tid as. Hu cas ne? Nws hais uas yawg liaj yawg ntawd ne. Ob tug ko mas yog ob tug ntaus tom ko as yawg, ntaus tom ko tuag tom ko mam li cov niag mam li khiav los mus as. Yog ntawd, lawv cov noob kaus tham tej ntawd lawv paub tas, yog hais li ntawd ces tib pab ntawd los mus. Yawg liaj thiab yawg ntawd no los txiv? Ob kwv tij. Cov yawg Suab nyob Suav teb na. Ob kwv tij los Suav teb los? Ces hais no ces yawg Nkaj hais tias no los Suav teb los ces tuag tim Naj Lees ne. Ces lawv yog kwv tij. Tus no tseem yog tus thaum khiav Suav teb los ntag yawg. Tus tuag nyob tim Naj Lees no na. Nkaj, Nkaj muab txog lawv txiv no. Yawg Nkaj ces peb yawg, yawg Nkaj ces tag ntawd mas tau yawg Tooj Yias. Yawg Nkaj yug yawg Tooj Yias. Yawg Tooj Yias mas yug Pog Tooj Yias kuv tseem cog ib yam li pog Tooj Tuaj Xeem. Koj twb tseem lawv pom li ntawd. Tuag teb chaws puas tau ntawd. Neeg qub thaud yog Tooj Yias, pog Tooj Yias yuav los faus kiag no txiv, neb mus ntawm tsev kaim ne. Yawg Kaim thiab yawg Koob no nej ib zaug no koj mus koj puas paub los tsis paub a? Paub los? Nej muab, niag yawg Caiv thiab yawg Ib lawv ntawd ne los txiv. Yawg Caiv mas yawg Ntxoov Xeeb los yawg, yawg Nkauj yug tau, yawg Nkaj, yawg Nkaj Hmoob Thoj, thav Hmoob Thoj tias ces yawg Nkaj thiab yawg Caiv nkawd, yawg Nchaiv ces yog me nyuam Hmoob Yaj. Lawv pab hauv no yawg txawj lawv pab ntawd. Tus me nyuam Hmoob Yaj yog tus uas tham tham kuv lawv muab tso tom kev na. Puas yog mas? Yawg txawj lawv pab no ne, yawg txawj thiab yawg Ntxoov Muas lawv ces cov Hmoob Yaj. Yawg Yias, pab pab koj thiab. Yawg Yias cov na. Yawg Txwj, yawg Txwj tsis yog, yawg Txwj twb yog lawv hauv no, yawg Txawj los no txiv no, yawg Txwj tom no na. Yawg Txwj tuag ntawd. Tsis, kuv hais peb niag yawg Txwj tom Huab Qhais ho, cov tom koj yog yawg lawv cov. Yawg Txwj tom Huab Qhais lawm, yawg txiv yog yog cov no. Yawg Nyiaj Thoob lawv cov ntawd, yawg Nyiaj Thoob lawv pab. Yawg Nchaiv, yawg Nkaj ces yug tau yawg Tooj, yug tau yawg Vam, yug tau yawg Yaj Pov, yug tau yawg Yeeb, ho yawg Caiv ces yug tau yawg Txoov, yawg Caiv tis li yawg, yug tau yawg Ntxoov Muas, yug tau yawg Thoob, yug tau yawg Pov Vwj, yawg Caiv pab, yawg Nkaj pab ces ob tug tuag los tshuav ob tug, tshuav peb yawg tshuav yawg Vam. Peb kwv tij los yug yom, peb kwv tij los yug thiaj coob li. Tus uas pog puag nram no lawv hu yawg Caiv dab tsi? Caiv Lwm. Ntawd thiab yawg Thoob los yog tib kwv tij, tib co kwv tij no. Ntawd yog yawg Thoob, yog yug yawg Thoob no, yawg Thoob txiv. Txoj kev mus qub zog puas tau ne, mus qhov twg mus txiv, mus tim peb me nyob nyob tim tej teb yug nus koj mus ib rau mus. Mus nram dawm, mus nram dawm hav tsawb no. Phaj cas mus txoj tim uas peb me mus mus ntawd mus nram yawg Nkaj los qhov teb mus txog nram kwj ha no txoj taw roob taw laj li los. Mus txog nram dawm phaj cas ces tau dawm ntawd tod ces poob nram kwj ha peb teb. Tham no mas cas niam koj siab thiaj txiv nim no kuv mus txog peb tej no qub teb ntawd ib zaug no zoo cas na. Twb hais yawg Caiv ces yug tau yawg Txoov Tswb, yug tau yawg Ntxoov Muas, yug tau yawg Thoob, yug tau yawg Pov Vwj. Pov Vwj thaj muaj poj niam puas yog? Muaj, muaj tab tuag, poj niam los tuag, niam txiv los tuag. Yawg Nchaiv Xab, yawg Nchaiv Xab Hmoob Yaj ntawd ces yug tau yawg Ntxoov Yaj, yug tau yawg Txwj, yug tau yawg Txhiaj, yug tau yawg Vam Txiab, yug tau yawg Nyiaj Xwm. Pab no mas vim yog tias yawg koj hu yawg no xwb puas yog? Koj phaj koj hu yawg no xav yom? Ces hu tau tias yawg phaj hu yawg no lawv txiv ces tseem yog tus yawg Nkaj uas yawg hais no ntawd los txiv. Txiv los yawg ces yawg Tooj Yias, yawg Tooj Yias, Pus Tooj Yias no yog mas Pus Tooj Yias yawg Tooj Yias nkawd mas thiaj li yog yawg Nkaj me nyuam no los mus no yog los ua khwj li no na yom. Yawg Nkaj ces yog tus los tom saum teb los ces mam los yug tau Pus Tooj Yias yawg Tooj Yias nkawd, ces Pus Tooj Yias yawg Tooj Yias mam los yug yawg txiv, yawg txiv nkawd ces mam los yug yawg lawm. Yawg Txwj Pov thiab yawg Txawj thiab yawg Paj Pov Paj yawg Xaiv Pov Xaiv lawm. Ces mam nqis los rau yawg Nkaj los rau yawg lawv xab maim no ces mam los rau xab maim no yom. Niam Tooj Yias ces yus tus hlob ces yog peb txiv, tus yau ces yog Zam Teev pem cov laub txiv, tus yau zog ces Niam Paj Nyiaj Xauv lawv txiv, tus tub ntxawg ces yog Yaj Txoov lawv txiv, Txoov lawv yawg. Yog no es Ntxawm Txoov thiab yawg Nchaiv Muas thiab peb yawg no los rau yawg Tswb Nkaj Zeb lawv cov no, lawv cov no txiv puav leej twb yug kwv yug ib yam li uas Ntxoov Tuam peb pab no los na. Pab niag Hmoob Thoj tsis lub ntxhais li lawv hais. Hmoob Thoj tsis lub ntxhais tau tib pab peb pab Hmoob Thoj lawv tias Hmoob Thoj tsis lub ntxhais no mas vaj lawv hais no. Peb cov no yog tham mus rau xeev tawb kom lawv paub zoo heev mas piav ngaij no xwb na. Yog koj hais tias Thoj Pom Thoj Ncaug Nyuj no mas lawv muaj coob heev os. Tab koj piav kiag tias peb mas peb yog cov Hmoob Thoj, Thoj Loj, Thoj Ncaug Ho Nyuj, cov Thoj Pom uas Thoj tsis lub ntxhais no mas lawv paub zoo heev os. Lawv tias pab no pab tsis txhim zeb rau uas ntxhais, lawv hais kiag no xwb na. Tsis laig rau tus ntxhais, cov ntxhais tab sis mas vam heev os, pab no hais no thiab. Vam me nyuam, me nyuam vam heev coob heev no. Tab sis vam yog cov tub coob heev. Lawv coob, kuv hais li no xwb, kuv tsis txhais teeb tias me nyuam ntxhais kom tsawg me tub coob. Tab sis kuj xya tub coob xwb ne, pab no na. Nyob nyob mus qhov no ne, peb muab pauv puas laib no mas pauv laib as, nyob ntawm yus xwb na kuv hais na. Nyob ntawm yus xwb. Peb cov no ces yeej yog Thoj Pom, qhov no hu Thoj Pom no ces yeej yog tav toj. Kuv peb tag kis ces mus kho ces cuab ib suv pos rau xwb, txhim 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 zeb yeej tav toj tas txhua leej txhua tus. Ces niam pog txiv yawg yeej tav toj tas tab ua rog muab faus tav toj ces ci ntshe muab khawb nyom pov tseg, faus tav toj ces ci ntshe muab khawb nyom pov tseg ces ua ces muab faus ua ntxa ci, faus ntxa ci ci Ces ua kom zoo nkaus li ci ces ci xav tias ntshe yog ci tias ci tsis khawb no mas yog. Yog tham no mas twb hmov Hmoob tham tham yog no mas peb pab yog pab poob qab. Pab poob qab pab lawv raws ntaus lawm ne, yog pab no na yog pab lawv raws tua ne. Ho pab ua tseem txhim ua tav toj zoo zoo no mas pab no pab ua ntej lawm no, pab no paub tias muaj lwb pab no khiav ua ntej os. Khiav ua ntej lawm ces paub hais tias tsov rog 59 no ces txawm tuag tau tej kev no los lawv faus li ntawd los laib. Ho peb pab no mas pab hu tau tias yeej nrog lawv sib ntaus sib tua es lawv muab raws tua los lawm, tua ces muab faus ces ntxa Hmoob ces lawv thiaj muab khawb nyom pov tseg, ces pom tsis zoo nkauj ces thiaj muab faus li lawm no na yog. Tej Xyoob Iab, yawg Tsuj Vas pab nyob ntawm Tej Xyoob Iab, pab ntawd ces xub khiav li kaum hais ces pab ntawd ces ib zaug no yeej tseem tav toj tas cuab pos xwb. Pab Qas Thib, pab Qas Thib muaj ib pab li ntawd thiab, ob pab ne. Ho Ntxawm Zaub lawv pab li no mas thiaj yog cov peb peb li peb cov no kiag, thiaj yog cov uas txhim zeb no, tab sis mas cov ntxhais lawv laig tag thiab lawv txhim cov ntxhais qhov no mas lawv hais tias lub teb lub chaw saib tsis zoo nkauj, kom muab pauv qhov no hais ntawd xwb txiv lawv hais na. Lawv hais tias es Kolanis tsis muaj ib tug tub kiag los tib pab ntxhais ne yuav ua cas lawv hais ntawd thiab na. Peb cov no ces rov qab tso tav toj yeej laib, rov qab tso tav toj tsis txhim zeb, peb cov no ces yeej yog Hmoob Thoj Pom. Yog es pab uas Phaj Dees uas pab Xov Vaj Lig ko ne yawg Xyooj Me lawv pab ne. Pab ntawd mas tsis paub lawv keeb kwm thaum ub. Lawv thiab peb nws yeej nyias mus nyias los. Mas yog tib cuab Hmoob Thoj tab nyias mus nyias os. Pab ntawd mas ces thaum tsov khawb, tsov khawb thiaj li Xov Vaj Lig rau Xov Ncig no los. Xov thiaj li ua li ntawd. Pem Qas Thib puas ib co xov xov li ntawd thiab. Hmoob pem mas muaj ntau pab heev thiab pem ko no. Ub, pem ko mas kuv ntxub qhov noj tshuaj tuag xwb, ib xyoos no mas noj tuag peb leeg, ib xyoos tuag peb leeg. Tsis tuag cov hluas ces tuag cov laus, tsis tuag cov laus ces tuag cov hluas li hab pem. Pem ko kiag na. Seb yawg hauv niag vauv nyuam qhuav faus nag hmo, twb ob tug nyab na. Noj tshuaj thiab. Noj tshuaj thiab. Noj tshuaj kuj tes nyuv no ntag. Yawg no tsuas ob tug ntxhais ces ib niag Vam Thoj ntawd yuav, ces niam laus ces yog lawv tis yuav mus, twb ob tug tub nyab lawm. xyov nws ua nws qau cas sib ceg li cas thiab, qhov pov tseg na mog. Movie yom txiv yom. Movie no tshuav dab mus kho. Cov tub no mas nti koj hais lauj, ib xyoo mas yeej nto ob leeg peb leeg, ob leeg peb leeg. Lub ris no tsis yog kuv tus, kuv tus no los av koj yeej hle pom ntawd. Neb pw pem ces vauv nkawd pw na. Li ntawd, koj nyob twg es koom npiv. Yog lug. Yog no yog tseem qhia tseeb yog no, tus los Suav teb yog tus naj lees. Thaum ub mas yog li twb mus rau puag nram Xam Teb mam los mus thiab los txiv, mam los tim tsev khuav los mus thiab. Lawv cov khiav no. Peb niam yawg uas los tom Suav teb los yawg Nkaj qab na. Xyov peb hais tias los rau npav haum. Pab koj puav leej phaj tus laj tsoo nkuaj tib yam thiab as. Puav leej los tod los thiab los. Lub txiv dej ntsuab ces nram mus ej los na yog, los tim dab tsi, sab tim uas tsua laj tua nkuaj, tsua nkuaj tim ko tim, sab tim los sab tim Nyab Laj los yog. Los Nyab Laj no, los Nyab Laj los hla na, dej liaj dej ntsuab, dej laj muas thiab dej nam ej los ua ke los mus xwb. Dej laj muas mas lawv hu dej liab, dej nam ej mas dej ntsuab na. Tab qhov tseeb tiag tam sim no yus pes pom mas qhov dej liab no mas nws yog hais tias los sib tshuam na. Dej liab mas nrau heev los Suav los tom Nyab Laj teb los yog Nyab Laj ua teb heev ces nrau heev. Ho tus dej ntsuab no ces nyob tom sab Nplog teb los hla roob hla hav ces lawv tsis tshua ua teb heev ces thiab muaj cov ntxhuab ces lub caij no mus ces ntsuab xiab xwb, ti nkaus qab thu pom ntshiab ntsuab xiab ces lawv thiaj tias dej liab dej ntsuab no xwb. Dej liab dej ntsuab ntawd ces muaj ib zag keeb kwm nws yawg Hmoob piav dab neeg rau Nuj Nplhaib hais tias thaum ub yawm Txoov Xis Yis, yawm Txoov Xis Yis mus muab noob qeej coj los tsim tshov rau ntiaj teb ces yawm Txoov Xis Yis coj los tshov ces tshov neeg tuag lawm los tshov tsa tseem sawv ciaj. Ces yawm Txoov Xis Yis coj los tshov tshov ces dej yuav nyab ntiaj teb ces, dej yuav nyab ntiaj teb ces nkauj ntsuab nraug nab nkawd thiaj muab nqa noob qeej coj mus faus rau dab nraug teb. Faus dab nraug teb ces dej nyab ntiaj teb tag ces niam ntawd thiaj li, ob niam txiv thiaj mus muab Nuj Toog, Nuj Toog, ob niam txiv Nuj Toog niam poj niam mas hu ua, cas qhov no tsis txhab dej rau los? Niam, nws dej laus na no na. Ces nkawd tseem nqa dej mas. Nuj Toog nkawd mus muab los ces paj tawg mos siab tsis ncaj ces paj tawg mos txawm muab ib ntiv nplaim qeej xauv rau dab nraug ces Nuj Toog coj los, nqa rov los txog ces coj los tshuab, tshuab ib suab ntuj tsaus ntais, tshuab ib suab ntuj los nag, tshuab ib suab tshav ntuj. Ces neeg tuag ces tshuab tsis sawv. Nuj Toog thiaj muab hle seb no, yog paj tawg mos siab tsis ncaj, paj tawg mos muab ib ntiv nplaim qeej xauv rau dab nraug ces thiaj li tshuab tsis sawv tsis laib neeg tuag. Nuj Toog cem cem paj tawg mos ces paj tawg mos thiaj muab hlau ncuav ncaws paj tawg mos tuag ces paj tawg mos tuag ces paj tawg mos niam tais yawm txiv neej tsa dab laug tuaj muab Nuj Toog nplua nyiaj nplua txiaj nplua tsiaj nplua txhuv khab vaj khoom tsev nplua tag ces